Awe nos ta akinan na Piscina Olimpico n'e ultimo dia di competencia pa locual ta trata Team Aro su participacion n'e Weganan Centroamericano del Caribe Santo Domingo 2026. Nos a traha e video unda nos a recapitula e prome siman y awo nos ta bay recapitula e di dos siman cu ta conclui awe nochi cu e ceremonia di clausura. Despues di tur e deportenan cu a participa den prome siman nos a mira diferente otro atletanan cu a competi e di dos siman. E deporte di tenis di mesa a mira atleta di Team Aro Jocilian Boekhoudt hunto cu su entrenador Rudy Raga competi aki den siman number dos di e Weganan Santo Domingo 2026. Nan a cuminsa fuerte ganando nan prome partido pa despues topa e faborito di e torneo y lamentablemente el a cay venci den e competencia aki. Jocelyn si a mustra cu seguramente e tin e nivel necesario pa por competi na e nivel Centroamericano. E deporte di gimnasia, despues di a mira e atleta di ritmica participa, a haña a Mika Avery cu a participa den e modalidad di artistica. Kinan el a dumei no solamente den e di cuater aparatonan sino tambe den e all-around y den e all-around el a logra drenta e final. Una bes den e final el a logra mehora su marca riba biga y asina exitosamente termina den top 20 di locual ta trata atletanan di gimnasia artistica den nos region. E ultimo di deportenan acuatico pa competi pa Aruba kinan na Santo Domingo 2026, natacion artistico, a bin y nan a pone furor. Nan a logra shete medaya den e shete eventonan cu nan a participa, unda a logra cinco medaya di brons y nos a logra dos medaya di silver. Danki na natacion artistico, Aruba ta logra un tremendo resultado y asina aki nos ta yega na e ultimo deporte di locual nos ta papia di dje. Aruba, Sara Rosenbaum. Y por ultimo e deporte di sailing a mira tres atleta competi. Nos tabata tin Zane Winterdal ku a hasi e modalidat di Sunfish i klaro nos tabata tin Ethan Westra i Zara Rooseboom ku a kompetí den IQ Foil ku es windsurf olímpiko. Zane, apesar di tin un poko difikultat tékniko ku su boto, a mira durante e dianan di kompetensia un bon mehorashon i sigur a mustra ku e tin e nivel nesesario pa por kompetí na un evento manera esun aki. Ethan i Zara desde inisio a mira ta dominá nan kategoria unda Zara a logra tremendo resultado sea di prome of di dos den tur dje-sinku regata, ganando komodamente su medaya di oro i Ethan den dje-sinku regata ku el a partisipá a logra gana tur. Ku esaki sigur el a mustra dikon e ta un atleta olímpiko i Aruba su prome diploma olímpiko. Pues ambos atleta a logra gana e medayanan di oro pa Aruba kinan na Weganan Santo Domingo 2026. Ku esaki, Team Aro su partisipashon na e weganan a konkluí. Nos por bisa ku Aruba a logra un total di 11 medaya, unda nos a konta ku dos di oro, dos di plata i shete di bròns. Klaramente, promé ku nos terminá, kier a gradisí ful e ekipo di Team Aru ku a partisipá, klaramente e staf di Komité Olímpiko Arubano ku a yuda E proceso aki nos ta papiando di e ekipo tecnico, e ekipo medico, nos ta papiando tambe di e grupo di media y claramente nos no por lubida nos federacionnan, nos entrenadornan y nos MVPnan, nos atletanan. Danki na boso, Aruba a logra termina den e tabla general na pais number 14 di e weganan aki di 37 y manera nan ta bisa Aruba apesar di ta un isla chikito nos a demostra nos nivel. Aruba Danki, ku esaki nos ta konkluí Santo Domingo 2026.